Видео я. ХӀаъ. ХӀара Гугаев Салалдин каш ду хӀара. Нохчийн сий долуш кӀант хилла ву хӀара. Дала декъала войла, Дала гечдойла цунна, кхузахь деза вайна. Амин. Шен махка верзаре, цӀа верзаре сатийсина нахара ду-кх ву тӀаккха тахана. Шен нах кхунна, шен къоман нах тӀебахкар сатесна нахара ду-кх, Дала мукъ лахь, Салалдин тхо даьхкина волчу. Дала мукъ лахь, догӀур ма ду, дӀатесна а вуьтур ма вац. Дала декъала войла. Амин. Хьайн къоман бала а айбина, дуьне даьхни лоьхуш ца лелаш, хьайн къоман сий лардеш, хьайн къоман бала айбина Дела къахьегна. Дала йолийна дуьйла хьан иза. Амин. Дала хӀокху болу энтӀа вай нохчийн къоман. Юриза хилла. О, кхочур ду-кх вай, Дала мукъ лахь. Хьенан каш ду цхьа, хӀара Дала мукъ лахь, хьалха хьалха ду вай. Дауд Муса, был Азбен Эндер Дукадаш, Born in Grozny, Caucasus. ХӀара 1929-чу шеран дуьнен чу а ваьлла. 1970-чу шарахь дӀакхелхина. Грознера ву аьлла ду-кх хӀара. Грознехь вина аьлла ду-кх хӀара. Дауд Муса аьлла. Дала мукъ лахь, хӀара волчаьрга хьовсур ду-кх вай, тӀаьхьа а девр ду вай. Дала декъала войла цхьа, Дала гечдойла. Дала къинхетам бойла шуьга массеран. Амин. Шен зама кхаьчча массо а хьалха везаш меттиг ю-кх хӀара. Дала шен махка хилийта ваьлла-кх вай дӀадерзар массеран а. Амин. Иштта эрна арахь дерг, эрна арахь ду. Вай дийна мел ду, Дала мукъ лахь, тӀе а догӀур ду, бицбийр бац. Бицбан бакъо яц цхьанне. Салалди, Умаров Хьамид, Автурханов Абдурахман, и тайпа кӀентий бицбан йиш яц вай. Дала декъала бойла, тахана дуьнен чу бац. Вайгара царна хӀумма а ца оьшу, вай царна дан хӀумма а дац. Вайна тӀехь дерг бицбар ду-кх. Ша санна бусулбанийн кош тӀе а вахана, Дала гечдойла аьлла, цунна доӀа дар. Иза доккха совгӀат ду. Дала мукъ лахь. И бахьанаш лелор ду вай. Ваган таггуд вай. Ӏадика йойла.